yawng ngwi pyaw nga myit ga, KBC Nsen Muna Online TV mungga hpe htawn tsun lu ai ahkaw ahkang hpe jaw ya ai Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa shakawn nngai law. Kri dung ai kamsham myit ngu ai mungga ga baw hte rau sha jawm n-gun la ga. Chyum ga npawt gaw Mahte daw kaba 14, daw kaji 22 kaw na 33 re ai. Mahte daw kaba 14, daw kaji 28 hte 31 hpe hti na re ai. Madu e, nang rai yang gaw, hka ntsa hku nang kaw sa du lu na, ngai hpe shaga la e. Daw kaji 31 hta, ai n kam ai wa e, hpa majaw nang kam shut nga n ta? Ngu nna shi hpe tsun wu ai. Ndai Chyum daw hta Madu Yesu a mauhpa lamik kumla langai mi hpe mu lu nga ai. Hpa baw lamik kumla rai ta nga yang, Madu Yesu hka ntsa hta lam hkawm ai lam rai nga ai. Madu Yesu gaw sape ni hpe li jawn nna, hka wora hkran de shi rap sa wa shangun ai. Yesu gaw akyu hpyi na matu, bum ntsa de shi hkrai lung mat wa ai, sape ni hte rau n re ai. Dai ten hta, nbung laru mung grai bung wa ai, nawng hta hkaleng ni mung grai htau wa ahkying ten re ai. Sape ni mung li shap sa wa yang, shana na ahkying aten 4 hta e, Yesu gaw nawng ntsa e lam hkawm sa wa ai hpe, sape ni mu kajawng nna, dai gaw minla rai nga ai, nga nna shanhte ni gaw hkrit ai hte e shanhte gaw marawn ai. Dai shaloi Yesu gaw, daw kaji 27 hta, myit apyaw sha nga mu, ngai she rai nngai, hkum hkrit nga myit, nga nna sape ni hpe bai tsun ai. Petru gaw, Madu e, nang rai yang gaw, hka ntsa hku nang kaw sa du lu na matu, ngai hpe shaga la rit, nga nna tsun ai. Dai shaloi Madu Yesu gaw, shi hpe sa wa rit, ngu nna shi hpe tsun ai. Petru gaw li na yu hkrat wa nna, hka ntsa e hkawm let, Madu Yesu hpang de e shi sa wa ai. Rai timung, Petru gaw hkaleng hta ai nbung laru ni hpe e shi mu nna hkrit di na, hka de e shi lum mat wa ai. Dai shaloi Petru gaw, Madu e, ngai hpe sai la rit, hkye la rit, nga nna daw kaji 30 hta e tsun da ai, hpyi jahtau ai. Shaloi Yesu gaw shi a lata hpe ladawn dat nna, Petru hpe dun la let, ai n kam ai wa e, hpa majaw nang kam shut nga n ta, nga nna Petru hpe bai tsun ai lam rai nga ai. Madu Yesu hka ntsa hta lam hkawm wa ai ngu ai gaw, grai mauhpa re ai ngu lachyum langai sha n rai nga ai. Hka panglai ngu ai gaw, Ju ni a matu, n hkru n kaja ai nat ni a nga shara re ai ngu nna shanhte ni hkam la ai, hkrit mu hkrit ai. Daniela daw kaba 7 hta mung, Daniela gaw hkrit na zawn re ai dusat kaba mali a lam hpe e shi shingran mu ai. Dai dusat mali gaw n bung ai dusat mali re ai. Ngut jang, dai dusat mali gaw nammukdara hka kata na e paw pru wa ai hpe e mu lu ai. Dai majaw, masha ni grai hkrit ai ndai hka panglai hpe e Madu Yesu kabye kau ai ngu ai lachyum gaw, n hkru n kaja lam shagu gaw, Yesu a lagaw npu e rai nga ai ngu ai lachyum rai nga ai. Madu Yesu gaw n hkru ai lam ni hpe e dang manga kau lu ai wa re ai. Dai hta sha n-ga, Madu Yesu gaw sape ni ra kadawn nga ai aten hta, sape ni hpang de e kalang ta shi gaw karum shingtau na matu du sa wa ai. Petru mung Madu Yesu a marang e hka ntsa kaw lam hkawm lu re hpe e anhte ni mu lu ai. Rai timung, Madu Yesu hpe shi n yu ai sha, hkrit ai myit hte sha shi gaw hka hpe yu dat ai shaloi, hka de shi lup mat wa ai. Dai ni Petru zawn sha anhte ni mung rai nga ga ai. Dai ni na ten hta, anhte a kun dinghku a majaw, tinang a kashu kasha ni a majaw, ja gumhpraw a majaw, dum nta n lu ai a majaw, machyi makaw lam amyu myu a majaw, mungkan a agung alau lam amyu myu a majaw, myit ru myit tsang ai lam ni law law anhte kaw e hkum hkra nga ai. Ndai ten ni hta anhte a kamhpa shara gaw Yehowa Karai Kasang rai nga ai ngu hpe e myit dum let manoi manat kamhpa ra nga ai. Anhte a kamsham lam hta e kri dung ai kamsham myit rai ra nga ai. Kamsham ai a maga mi de gaw n sen ai ngu ai myit rai nga ai. Anhte hta e kalang lang grai nna ru yak nna, kadai hpe mung anhte ni n chye tsun dan ai, machyi n mu, machyi n mu rai di na anhte ni nga ai ten ni hta e, lawan ladan mahtai n lu wa ai ten hta, Karai Kasang hpe anhte ni grau na kamhpa nga na malai, myit ni dai ni anhte hta e nga chye ai. Petru zawn sha, Madu Yesu shi makau kaw shi hte rau nga nga ninglen, n sen ai, n kam ai a majaw hkrat sum mat wa ai. Luka daw kaba 1, daw kaji 11 kaw na 20 hta e, Zakari gaw hpe i lamu kasa gaw tsap shadan dan nna, Elisabeta e shadang sha shangai na lam, shi a mying hpe Yawhan ngu shamying na lam tsun ai shaloi, Zakaria gaw i n kam ai, n sen ai a majaw, lamu kasa a ga dik wa ai kaw du hkra, shi gaw ga n tsun lu ai, ma-a ai hku na me e shi nga nga ra hpe e mu lu ai hku re ai. Anhte ni mung, Karai Kasang anhte hte rau nga nga taw re hpe dai ni anhte ni yawng chye nga ninglen i, n sen ai, n kam ai myit ngu anhte kaw i nga wa ai majaw, hkrat sum ai lam ni dai ni anhte kaw law law nga nga ai. Anhte ni gaw kalang lam myit chye na i, Karai Kasang hpe e, dai daram anhte ni kamsham nga yang i, hpa majaw anhte hpe dai ni ru yak jam jau ai lam ni, du shangun ai, byin shangun a ta, nga nna ga san san ai ten ni mung anhte kaw nga na re ai. Karai Kasang gaw i, shi tsawra ai kashu kasha ni hpe e, yak hkak lam kata kaw na, Karai Kasang a hpung shingkang hpe e, grau nna htawng madun shangun mayu ai, grau nna makam masham hta e kunghpan wa shangun mayu ai lam ni hpe re ai hpe mung anhte mu lu ai i. Mayak manghkang ni hpe anhte ni tawt lai lu na matu, atsam marai mung jaw da ai. Kaning re ai mayak manghkang ni hpe rai timung, anhte hkrum hkra wa timung i, Karai Kasang gaw anhte hpe e n kabai kau da ai. Anhte hte galoi mung rau rai nga ai. Si ai hkraw a dai ni shingyip hta e anhte ni hkawm sa wa timung, dai ni Karai Kasang gaw anhte hte rau rai nga ai. Sape ni nbung laru a majaw, hkrit gari nga ai, hkrit tsang taw nga ai aten hta, Madu shanhte hte rau rai nga na hkam la nga ai, n re ai ngu na hkam la nga ai aten hta, sape ni hpang de e kalang ta shi du sa nna, hkrit ai myit hpe e sazim kau ya lu ai Karai Kasang re ai. Hkrit hpa tsang hpa lam amyu myu ni gaw, dai ni anhte kamsham nga ai kashu kasha ni a matu, ngang grin ai kamsham myit ni hpe e prut pru shangun ai lam mung rai nga ai. Kalang lang, anhte ni mung Petru zawn makam masham hta e gawng gya chye nga ai. Dai ni na panglai gaw i, dinghku kata na n ru n ra ai lam ni, madu jan madu wa hka bra wa ai, machyi makaw yu yak tsinyam ni, zingri zingrat lam ni rai nga ai. Ndai ru yak lam ni anhte hkrum hkra wa ai shaloi, anhte hkum anhte n lu hkang lu wa ai, hkrit wa ai, myit shaw shi shap wa ai. Ndai yubak panglai kata kaw na anhte lawt lu na matu gaw, dai ni nang ngai anhte hkum ngau shagu, ngang kang kri dung ai makam masham hpe e kalang mi bai pawm la ra nga ai. Madu Yesu gaw mungkan a n hkru n kaja lam ni hpe e dang nga kau lu ai zawn, dai ni anhte hkum ngau shagu hpe mung dai zawn awng dang lu na atsam jaw da nga ai. Rai timung, Karai Kasang hpe e kam shut nna, mungkan a ru yak jam jau lam ni hpe sha dai ni anhte ni yu azi let hkrit tsang taw nga ai rai yang gaw, i, Petru zawn dai Satan a maw mawn ai lata hta e hkrat sum mat na re ai. Mungkan a hkrit tsang hpa, Satan a lata hta na lawt lu na matu gaw, Karai Kasang hpe sha azi yu let kamsham nga na lam rai nga ai. Dai rai yang she, dai ni, anhte hkrum hkra nga ai ru yak tsinyam ni, dinghku a yak hkak lam amyu myu, Satan a maw mawn ai lam amyu myu kaw na lawt lu awng dang wa na re ai. Dai ni a anhte a dinghku kata hta, makam masham hta kri dung ai kashu kasha ni byin tai wa lu na matu, kaji ai ten kaw na sharin achyin ya ra nga ai, ngu ai lam hpe, Ga Shagawp daw kaba 22, daw kaji 6 hta tsun da nga ai. Karai Kasang gaw mungkan a ru yak tsinyam hkrum hkra nga ai ten hta, lam madun ya ai wa, myit shalan ya ai wa, karum shingtau ya ai Karai rai nga ai. N sen ai, n kam ai a myit a majaw, wenyi n hkrat sum mat hkra, makam hta kri dung ai hte, Karai Kasang hpe hkyingten shagu, minit sakan shagu hta, kamhpa manoi manat let, hkrum hkra nga ai tsinyam kata kaw na, lawt pru wa ai kamsham lam gaw, masha law law a man e, Karai Kasang a lam sakse hkam lu ai ninghtoi hkum ni byin tai wa u ga, ngu n-gun jaw mayu nngai law. Hpang jahtum hku nna, Mahte daw kaba 7, daw kaji 20 hpe e hti nna hpung din dat na re ai. Nanhte ai n kam myit dai majaw, n di lu mu ai. Nanhte hpe ngai teng teng tsun made ai gaw, kamsham ai myit chyinghkrang tum daram nanhte rawng nga myit yang gaw, ndai bum hpe wora de htawt sit mat u, ngu nna nanhte tsun mu yang, dai htawt sit mat na ra ai, nanhte n di lu na amu hpa mung n nga na ra ai. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.